Ko Hokimoana ahau, ko Maungapōhatu, maunga pāraharaha i muri ake i a tāua nei, ko Manawarū, ko Te Urewera tēnā hapū, ko Te Paena, ko Uwhiāra i tua ake nei, koinei ngā waku hapū. Ko Hāware, tēnā punua kōawa. I tīmata atu pea taku kōrero mō te papa. He wā tuatahi i haere ai mātou ki Poihākena. Kātahi māua ka heria atu ki roto i te wāhi kai reira ngā tīpuna nei. Kātahi au ka kapakapa taku ngākau. Nā te mea ko te wāhi i reira ngā tīpuna nei, Ā, i runga i te tēpu kai. Ā, wā rātou, tā rātou tēpu kai, me taku whakaaro, ā, me taku mea kaua au hai, kaua au hai, hai tutū, ā, kāre māku ki reira. I tua atu o tērā, ā, he rawe tērā haere i pēnā anō i a mātou i haere ai ki Amerika, engari ko tērā haere, ko te whakarite haere ngā, ngā whare wānanga, ngā whare pērā i a Te Papa. I tēnei wā kai te pērā tonuhia. Kāre anō kia kitea wētahi hoki kua kitea nō hea, nō reira ko wērā ka whakahokia. Ā, he kotahi atu te hāngai te whakahoki. Engari ko wētahi kai te kitea karekau te mōhiohia nō hea. Nō reira, he maha kai te papa, kai te papa e pupuri ana. Te rawe o te manaaki o te papa i ngā taonga nei, te rawe o te manaaki o te whakahaere a te papa i ngā āhuatanga manaaki i ngā tūpuna nei, me te rawe tonu o ā rātou mahi. Ki a au, pārekareka kē au i ngā mahi a te papa.